life. Kamusta? Me and Mommy are making Calamity juice. Because Mom's gonna open it, I squeeze it. And my lemon is honey! Some honey. Kung natin ang honey, okay? I get a spoon. Okay, ito honey, oh. Okay. Honey. Honey. Okay. Okay. Okay, yan na. Yan na sa agoy-agoy. Okay, we're ready. Ready na daw siya. Saan ang iyong kalamansi? We're here. Okay. And the I. Ang kalamansi, saan galing to? From the garden. Nanguha si agoy-agoy ng kalamansi, mga kaibigan. Ang daming kalamansi. Here's Nangahinog na, hindi nakuha. Oh, sige na, Goy. Oh. Ayan. Oh, wow. Hinog ang ating unahin, Goy, ha? O, i-squeeze mo na. Gamitin lang. Psh! Ganyan mo lang. Magkalamansi juice si agoy-agoy. Ilagay mo yung ano. O, sige. Akin na yung laman. Balat. O, ilagay mo kay mama. Sa taksan ng aking baso. Ito mo lagay. Lagyan natin ng tubig. Ilagay mo lang yung balat dyan. Yan. Perfect. Para sa maulan na panahon, magawa tayo ng juice. Wala, maasim na to. Ilagay mo ng ano. honey? With the spoon. Okay. Why are you? I'm doing this because Mommy has to play. No good. Ayan na. Okay, Goy. Okay na ba? Not yet. I keep mixing for purple. Has to be purple. Lagay ko yung aking. I wanna mix. Tikman mo yung sayo kung dagdagan pa. Or tama na. No. Tama, dagdag. Like that. Open the spoon. Don't. Walang lumalag. Uy, ayan na. Okay na yan. Okay. Kalamansi juice. Is it? Galing sa bakuran na hinog na. Kasi hindi kinuha ni agoy-agoy. Bakit hindi mo kinuha ang kalamansi? Nahinog na tuloy. I'm washing. Hinugasan mo to? Yes. Hinugasan mo, boy? Yes or no? Goy, hinugasan mo to o hindi? Try it. Sarap. Cheers. Hinugasan mo yung kalamansi? Yeah. Nakapag-juice na ng kalamansi siya. Let's use Calamity. Sarap. Sarap. Sarap daw mga kaibigan. Sarap sabi yan. Maganda to pag may tinapay, guy. Ganda na tamatay. Goy. Maganda to, guy, pag may tinapay ba? Ganda na tamatay. Gusto mo ng tinapay? Yes. Sarap. Sarap.
Good. Hello. Hi, baby. Hello, Radam. Haram. Hello, Ron Rose. Bebe Love. Beng Banyola. Ding Daloa. Ma'am Emmy Peralta. Dan Emma Peralta. Arzel. Arzil. Sumay na. Rachel. Rachel Orsal. Rachel Arsal. Ma'am Beng Homento. Big Mento. Susan Parinas. Sarah Perita. Sa Hong Kong. Hong Kong. Idna Mutia. Idna Mutia. India Monta. Remy Vidana. Rinley Viana. Connie Doron. Connie Dawn. Elim. Ellen. Yoli Tihidor. Lily here. Uy, huwag kang kamahayang ka. Marivek Aranas. Ravic Miranda. Honey Zalsos. Honey Zazos. From Philippines. Philippines. Sheng Ismeria. Shane Sarah. Ma'am Arzel CM. Eliza. Rosia. Emilia Tagalin. Emilia Lalaye. Emilia Villahermosa. Emilia the Mermosa. Good job. Ma'am, hello, Benny Torres. Hello, Beanie Torres. Hello, Marilyn Hello, Marine. Palacio. Malasha. Ma'am Vicky de la Pina. Kumusta sa New York? Melody Delphine. Hello, Ma'am Connie Doron sa Bentonville, Arkansas. Marlon Marlon. Espinosila. Aaron Berberecita. Lorna Sison. Lorna Sison. Dorani Darani Harris. Paris. Mila Taiko. Mila Taiko. Sa sunod, si Agwagwe na mag-shout out. Be Bergado. Asan ka, Goy? Right here? Ligaya Canaria. Ligaya Loretta. Marlon Espinosela. Thailand. Thailand. Marivek Aranas. Riddick Tarana. Joselita Bo. Herselita Bo. Lita Andoy. Liba Andoy. Ann Pauli. Pauling. Edwalin Aguirre. Edwalin Aguirre. Imaman Tigeli. Charity Aguinaldo. Jerry Degago. Nilana Imiaz. Sienna Imbras. Joveline Pabilon. Jovelyn Beliebo. Charlina Ponce. Charlina Ponce. Maygin Mateo. Ikaw, Goy. Maygin Mateo. Danger Tadeo. Lorna Sison. Lorna Sison. JJ Kasurao. JJ Saldora.
Rosalie Bitasolo. Rosalie Tesaro. Aileen Bahado. Marin Nahado. Melody Domen. Melody Domen. Sa Italia. Italia. Kumari Maribel. Mary Parabel. Sa Saudi Riyadh. Saudi Riyadh. Hibid Maribel. Hebe Pereira. Maria Fe Olaso. Hebe Eras. Dalpen. Dalpin. Emily Aranda. Helena Roland. Cecile Ulat. Cecile Mary Jane Cotoner. Helene Fatona. Lorna Saison. Lorna Sice. Pinutok niya yung balon niya. Wala nang balon si Agoy-Agoy. Huwag ka nang kumuha doon ha, kaya wala nang balon. Okay. Aida Pagkil. Ida Pagdi. Rachel Perez. Rosa Paris. Shout out Dali. Shata Dali. Anna. Anna. Catherine. Catherine. Agnes. Agnes. In Baltimore. The Baltimore. Say hi. Hi. Kaway, hi. Hi. Say thank you, Ma'am Vicky. Thank you, Pamiki. Ma'am Vicky de la Pina. Pamiki Ravina. Jessica Canto. Jessica Canto. Kit Gillian Selpo. Gillian Sampo. Melba Gonzaga. Melba Tazango. Mary Jane Macose. Virgin Palasco. Alex Rangel. Alex. Ding ding. Tisay Pagotayaw. Pizza Labatayo. Emily Aranda. Ikaw, Gabi? Angel Rivera. Angel Yoreba. Annie Barbadilla. Abby Nadaria. Si Annalisa Banaag. Alisa Alaya. Susana Gumapo. Susanna Varago. Marilyn. Goy. Puyo. Goy. Puyo. Goy. Marilyn. Mana si Marilyn. Jeneth Rupara. Angel Rivera. Hello. Angel Rivera. Rosalie Bitasolo. Angel Rivera. Hello, Ma'am Dayday Rondina. Ma'am Arlene Homento. Elsie De Jesus. Mama Rebel. Kumari. Hello, Sue. Imelda Kalahi. You stay here. Goy. Charlene Lee sa Wisconsin. Kumusta dyan? Malamig. Malamig sa Wisconsin. Kumusta dyan sa Wisconsin? Maanos niya, no? Ma-snow. Romilin Bautista, cute ng buhok. Ako lang naggupit nun, ma'am. Hello sa inyo. Malapit ng Madalaga, Inday. Oo, Ma'am Tisay. Shout out, Amay Luzano. Hello, Ma'am Luz. Ma'am Belle Sheska Vlog. Hello po. Ubus na niya, ako yung kanya. Ayaw kay CG yan, be. Tirahan natin si CG mamaya. Why is he have the gummy bear? Have the Nelda Janela. Why is he? He's gummy bear.
Hindi niya na ano yan, nahulog, nakita ko. Not me. Maria Brito, buwa tarde. Amiga. G. Borromeo. Ikaw, B? Ikaw, B, si Hello Angel Rivera. Hello, Angel Chicken. Lourdes Merabuna. Uy, matikalbong ka. Matikalbong ka. Patikalbong. Hello, Feby Tihada. Shout out sa Mindanao. Good morning sa inyo. Oo, good morning. Ay, Goy. Sa Bacolod, Ma'am Lani Ritiban. Kumusta po kayo dyan? Only one gummy bear? Nahulog lang yan, B. Kay CG yan. That's it. They have to Ash No Dirim sa Wisconsin, Ma'am Charlene Lee. Eat the other gummy bear. Hindi niya nakita yan. Hello, Ma'am Cheng Mercado. Siguro, shout na, Goy. Shout na kay, para ikaw na mag-shout out next time. Shout, shout. Nelda Deanela. O, magugas ka na, Goy. Ma'am Merly Furagi. Ma'am Presi Maranan sa Roma. Kumusta sa Rome? Tablas Romlon, Ma'am Marisa Dumalagi. Ma'am Feby Tihada. Ate Big Agoy-Agoy, come to Hayos. Ma'am Sue, what? Thank you, Ma'am. Faye Campos, Dang Maglantay, Nelda Dianela. Saan kayo sa Ohio, Ma'am Sue? Manon dyan, malamig ka dyan. Ay, dito maulan po. Maulan dito ngayon. Sa labas, oh. Kakatanim ko lang ng mga oregano. Nagtanim ako doon. Oregano sa labas. Kasi maganda magtanim kapag maulan-ulan, mga kaibigan. Kasi dito sobrang dry, mainit. Mommy, why is it gonna rain every day? Ewan ko, umulan siya. Helen Mariano sa Cagayan Valley. Me and Riley have to play. Gusto niya mag-play. Gusto mag-play ni Agoy-Agoy, mga kaibigan. Oh. Hindi siya makalaro sa labas kay ulan. Mardy de la Cruz, Ma'am Lucy, Ma'am Marel. Ano sa Agoy? Judith sa Saudi. Melissa Maniquez sa Bulacan. Ma'am Sharon Fay Igmani. Thank you, Ma'am. Goy, unsa na, Goy? Marisa Dumalagi. Cheese? Sandra Donaire. Cheese? You already have snack, Goy. Later na. Later na naman. Okay. Later na. Velma Remolar. Save some for later. Okay. Hindi pa nga nag-alas 3. Nag-snack ka na. Mommy. Edeline Sanoy sa Negros. Orange juice? Lady Wina. Joy, kakajus lang natin. More. Inap muna. More orange juice. Orange juice. Erlinda Narzoles. Tama na yung juice, be. The orange juice. Kalamig sa Cincinnati si Ma'am Sue. Ang ganda pa naman ng downtown Cincinnati. Orange juice. Yes. Wait, I want. Nakakalamansi. Mag-orange juice ka pa na. Sobra ka na sa asin. Mommy. That's enough muna. Mommy, I said orange juice. Mommy, why is it collapsing down? Arlen, Ma'am Bear Cake, Ma'am Riza Rebosora. Okay lang kami, Ma'am. Ito. Hello, Ma'am, sa Kuwait. Abdullah Al-Mubarak sa Kuwait. Lady Wena Belga. Lady Wena Belga. Mommy, where's my orange juice? Evelyn Garcia. Mamaya, nakinag-gulp ka man. Nagkalamansi juice man. Look. Maribeth Reanices.
Ma'am Tabugod Nelodun Sofia sa Kuwait. Kumusta dyan sa Kuwait, ma'am? Malamig din dyan, no? Yulita Luban. Taga Dumaguete ako. Saan ka sa Dumaguete? Hudi Radok. Hello, Dayday Rondina. Hello sa inyo, Blair Kate. Thank you for watching. Elsa Peñaflor sa Muntinlupa. Norma Verco, Australia. Hello, Ma'am Ligaya Canaria. Magandang umaga po dyan. Anong oras din sa Australia? Marisa Dumalagi. Sa Quezon Province, Ma'am Jessica Calusor. Merly Gabiula sa Pangasinan. Shout out Ma'am Melinda Nieva. Hello. Maria Capra sa Kuwait. Manglaba muna ako mga kaibigan. Jessin Piang, watching sa Israel, si Ma'am Carmen Natividad. Lady Wina Belga, ingat po kayo dyan. Malaki, paglaki niya. Thank you, Ma'am Ligaya. Bye-bye, Pulo, New Washington, Aklan. Shout sa inyo dyan, Ma'am Mary Jane. Ma'am Helda Galigo. Shout out 6 AM sa Australia. Wow. Risa Ribosura na. Good morning po dyan sa Australia. 6 AM. Dito, anong oras na dito? Alas 2. Sa hapon. Ingat. Salamat po. Bye-bye. Maglaba na ako. Laba-laba muna.